Masiphinde sibulise kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngeendawo, sithi golokonqo. Singenile singaqali, singumthombo phala phambili i-Ekhaya Jikelele. Kanti ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo. Ukuba wena usandula ungena, ukhona usibamba ngoko, hayi, ungabi naxhala mntasekhaya, kusekuninzi esikuphathele kona. Igama lam ke ndimlokholo sakalubisi uNonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Andihambi ndedwa ke, ndihamba nayo uNadia. Hayi ke, nam ndinguNadia Dambuzo, ndihamba nayo ke inkanyezi ekhanyayo, ekhanya kude. Eneneni siyibethile, saqoshela ngayo yure yokuqala. Ngoku ke singena kule yure yesibini, kwaye nanga amanqaku esikuphathele wona. Kaloku sinkonyiwe isigwebo kwisicelo sikaZuma, liyaqhubeka ityala likaMeyiwa. Asizishiyanga ngaphandle ke ezemidlalo, ezolonwabo, ngoba besinibonisile kuqala, kunye nemo yezulu. Hlala nathi, ungagungqi. In a review application, what application, the applicant prince does not. Liyaqhubeka namhlanje kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ityala elimalunga nombango wesihlalo sekumkani yesizwe samaZulu. Amasi aza kube bekwelangeni ngomso xa kugagana uMzantsi Afrika neNew Zealand kwamagqibela kankqoyi endebe yehlabathi. Haleluya, linamandla gama likaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana the Gospel Dude, ngila Ekhaya Jikelele. Keep watching Ekhaya Jikelele, siniphathele kumnandi umdlalo neindaba nayo yonke into oyithandayo. God bless you. Liyaqhuba namhlanje kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ityala elimayelana nokubangwa kwesikhundla sekumkani yesizwe samaZulu. Ngexesha lokuchotshelwa kwetyala kwakwenziwe iingxelo ngamaqela abandakanyekayo, kwaye ijaji uDavis wasigcina isigqibo sakhe waze wathi uya kujongisa iintetho ezenziwe ngamagqwetha kweli tyala. Kanti umntwana uSimakade Zulu uthi kukho imigaqo ethile engazange ilandelwe ngethuba ukumkani uMisuzulu waseKwaZwelithini ebekwa njengekumkani yesizwe samaZulu. Kwenzeke ingxaki ke ngethuba kuphelela ityala, nanjengoko kukho abanye ababandakanyeka kwingozi yemoto xa bebuya etyaleni besiya kwiphondo laKwaZulu-Natal. Sinkonyiwe isigwebo kwisicelo senkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu sowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma sokurhoxisa uAdvocate Billy Downer njengomtshutshisi okhokelayo kwityala lakhe lesivumelwano sezixhobo. Esona sicelo samva nje phambi kwejaji Nkosinathi Chili siza emva kokuba uJaji Pete Cohen wasichitha isicelo sikaZuma sangaphambili ngo-2021 waze warhoxa kwityala likaZuma. Igqiza lamagqwetha akaZuma afake isicelo kwiinzame zakutshanje zokususa uDowner ngelithi uZuma akalifumananga ityala elinobulungisa nanjengoko bekukho umngcipheko wokuba uDowner angakhetha icala. Iqela lezomthetho likaDowner likukhabile oku lisithi eli licebo likaZuma lokuqhubeka nokunqanda ukuxoxwa kweli tyala. Ekuqaleni kwale nyanga uZuma uphulukene nesibheno sakhe kwinkundla ephakamileyo yezibheno ngokuchasene nomyalelo wokuthotyelwa kwesigwebo esibeke bucala ukutshutshisa kwakhe uDowner kunye nentatheli uKaren Morgan. UZuma uyabhena kwesi sigwebo. Kanti ke iqela labakhuseli kwityala likaSenzo Meyiwa namhlanje kulindeleke ukuba liqhubeke nokuphonononga ubungqina bukaMuholo Raphadu ngethuba ke lichotshelwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli. URaphadu ke lipolisa elabhala ingxelo yokuvuma ityala yomnye wabatyholwa uBongani Ntanzi. Kungokunje amadoda amahlanu akwityala lokubulala lo mdlali webhola ekhatywayo uMeyiwa wadutyulwa ngo-Okthobha kanyaka ka-2014 eVosloorus kwimpuma yeRhawuti. Izolo ke igqwetha labamangalelwa uThulani Mngomezulu uligxininisile ibango lakhe lokuba uNtanzi wangcungcuthekiswa waze watyikitya oko wavuma kwakhe isityholo ngokunyanzelwa. Nini futhi ngaphansi kwaziphi? Kwiqonga zokuvakaliswa kwezimvo zoluntu lwasekuhlaleni malunga nomba womlilo otshise isakhiwo uSindiso kumbindi weRhawuti, kuvakale ukuba zazivaliwe iindlela zokuphuma ngokungxamisekileyo. Ibambela lengqonyela yomlilo uRhapulane Munaneng ube ngowokuqala ukunika ubungqina phambi kwekomishoni yophando enikwe uxanduva lokufumanisa unobangela walo mlilo ubulale abantu abaku-76. Le komishoni ixelelwe ukuba iindawo zokuphuma zazivalwe ngeebhokisi, izitena nodaka, kwanamasango ayevaliwe. UMonageng ungqinile ukuba iinkonzo zikaxakeka xebe kwaye kwafumaneka zigqobhoze udonga olwaluvalwe indlela yokuphuma. Intshukumo ngaphakathi kwesakhiwo zathintelwa zizinto ezinobungozi bomlilo njengamatyotyombe enziwe ngeplywood. Umgangatho ophantsi wawunezinye izinto eziyingozi ezifana neebhedi kunye nezinto zokupheka zeparafini. Inkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje iza kuqhuba imamela iingxoxo ngomba we-Life Esidimeni. Iinjongo zoku ke, mbukeli, kukuqinisekisa ukuba ingaba nabani na unokuba netyala lokubhubha kwizigulane ezigula ngengqondo ezili-144 ngethuba zifudiswa eLife Esidimeni, zisisiwa ke kwimibutho engabhaliswanga engenanto yakwenza norhulumente ngonyaka ka-2016. Izolo umbutho woluntu uSection 27 ucele inkundla ukuba ibambe owayesakuba ngumphathiswa wezempilo eRhawutini uQedani Mahlangu ngetyala lokusweleka emva kokuba wavala eliziko, ekhankanya ke imiqobo yezimali. Lo mbutho uxoxile phambi kolu phando usithi uMahlangu, owayesakuba ngumlawuli we-Mental Health Directorate uGqirha Mokgabo okanye Makgabo Manamela kunye nomnikazi we-Precious Angels, umbutho ke lowo yena ke ngu-Ethel Ncube, kufuneka abekwe ityala ngokubhubha kwezigulane ezili-144. Abameli ke bomthetho beentsapho zezigulane ezabhubhayo bathi kukho ubungqina obaneleyo bokutshutshiswa kwabo bajongene nokubhubha kwezigulana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Siyathemba kaloku into yokubana siyababona nababukeli bethu phaa ku-SABC Plus. Uyaqonda ukhumbule kaloku umbukeli into yokubana siyekhaya jikelele. Siyathanda into yokubana sikuphathele iindwendwe ezawuthi zikuxhobise kaloku kuba wonke umntu uyankqonkqoza ufuna imisebenzi. Kanti ke uKelvin Ratladi ngumqulunqi ophume izandla, umyili kunye nomdlali kamabonakude. Sekhe kaloku wazibandakanya kwimidlalo efana noToro okanye Toro the Sleep Walker. Ngoku ke ebekho kumdlalo wamabonakude ebepha ematheni uShaka Ilembe njengogoloza. Njengokhokhele ke umdlalo kumabonakude ke unamawonga liqela egameni lakhe, kuquka ke i-2019 Lesedi Spirit of Courage Naledi Theatre Award, ukubalula ke ezimbalwa. Ukanti ke nangaphesheya ukwaxhaphakile, usebenzile ke ne-National Arts Council of South Africa kuphuhliso lwababhali. Ulitshantliziyo ke elikhokhelwa ngokuthetha ngemiba yokuzazi, ucalucalulo nokunikeza ilizwi kwabo baphila nenkubazeko. Uhleli nathi ke namhlanje apha kumagumbi ethu osasazo ukuze ke asixelele ngobomi bakhe kumabonakude kwaye ke nemfundo enomsila unayo. Masikubulise, sikwamkele ekhaya jikelele. Ngiyabonga, sisi wami. Ndiyabulela into yobana usindwendwele because into xa ndikubona ndacinga ividiyo yayipha kuTikTok usothusa, ndithi hayibo, wasenzani singuMzantsi Afrika? Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila, njani? Siyaphila. Thank you so much for joining us. Thank you. Before sihlabele mgama sazi ngobomi bakho in the television space, siyathanda into yobana beyond lo msebenzi umhle ungako wenzayo, ngubani kakade xa sithetha ngoLathadi? Manithetha nami nikhuluma ngomuntu who is a trained artist who went to varsity and is still working within the varsity space, where is training artists and actors as directors mainly. And speaking of that, we want to see some of your work. Bukeli, masirhabulise sikufincise kulo msebenzi umhle kangaka awenzayo ngaphambi kokuba ke sive ngakumbi ngezinto azenzayo. Rhabula ungafinci. Along the tracks, snuffling among ashes and dust, plunged the landscape and love. There were dirty covers, so dirty that they into the blue on the wing. Here, the road that now unfolds before our eyes. They advance under the illusion that somewhere beyond there lies a quiet haven. They walk barefoot, their clothes the same color as the road. The old man's name is Dwight. Nguwe lo. Uphelele. And I mean, abantu abaninzi baye bakwazi ngokupha kwiShaka Ilembe. Ungathi mhlambe this was your biggest career highlight? No, definitely. As much as I've worked in a few spaces, some internationally, Shaka Ilembe was one of the biggest projects that I had to be part of and bring a role that was never actually touched in Africa. And you are coming in to fill a space that's not even existing, and you have to just do as much as possible to be that example and representation. And you slayed that character. I Thank mean, you. Udlala uba uthakathe, because I know, I mean, with actors, there's a lot of preparation that goes through before ube kanti you are on screen. So wena wenze njani? Uye wafuna mhlambe umuntu othakathayo, walena i-tricks, because the way owenza ngakhona, it's believable. Ingathi ungumthakathi uqobo. One of the things that I did to prepare for Shaka was to have a conversation more spiritually than even thinking about acting and what. Because we are tapping into 1700s. It's history, it happened. So we're tapping into a world that is spiritual, that only exists in in the archives, in the spirit world. And I had to prepare spiritually than prepare very technically. Andiyayithanda le point uyibalulayo into yobana you had to tap in because, I mean, 1700 and, I mean, looking at iShaka Ilembe, it's one of i-series okanye ii-productions esibonayo into yokubana ngenene zivumbula i-history yethu as Africans. So I like the point yokuba you had to tap in spiritually more than just uba uprepare technically. I mean, we hear that recently uye waba kanti ufumana phaa ku-Creative Exchange residency. Can you tell us about that? What happened is I applied for a creative residency, exchange residency, which was a collaboration between the Center for the Last Good Idea and Teatre Lliure, which is in Barcelona. So I was selected to create a new work, and part of the new work that I created was a work called A Hole in Waiting, where I was looking into how much apartheid was actually funded by a system of the systems of the mines. So looking into what do holes mean in Africa. And mostly holes in Africa mean they are spiritual, they are sacred, they revolve around the ritual element. And what does it mean for us as Africans to be digging for capitalistic reasons? And in that work, one of the things that I highlight is Marikana doesn't come as a shock because something had to fill the holes that we keep opening in this land. I mean, you're raising such a very powerful point because over the years, I mean, we can say that as Africans, we are experiencing the wave of African revival, where we see ama-Afrika efuna uzazi imvelaphi yabo, digging i-history, even looking at ko-Egypt. Kunezinto ezifunyanwayo ngoku ekuthiwa bezifihlakele and ziyabonakala into yobana they are revealing the truth. Would you say that mhlambe, I mean, you are in the creative space. I mean, do you see artists kwesi space ukuso going back to their roots and reviving ubu-Afrika? No, definitely. There's a revolution. I think there's a lot of embracing who we are as Africans. There's a lot of a sense of reclaiming the narratives that we were told and fed that were written as lies. And Shaka Ilembe, for me, becomes one of the greatest examples where we get to watch the narrative of Shaka not as this masculine black man who had emotions from nowhere. So for me, those things we had to go and look into history on how do we bring these characters to life. Life. So yes, we are in the age of unlearning and relearning. And speaking of that, I mean, uye wabe kanti uyaphumelela kulo nyaka ophelileyo. You bagged a SAFTA, I mean, as I mean the best South African Film and Television Award. I mean, uba mhlambe urecognizwe kwi-SAFTA, I mean, that is huge, that is big. Bekunjani kuwe? Uye waziva njani? Firstly, it was a shock because no one at that time when I received it really knew much of my work, but I knew the industry knows it because it was still coming. And for instance, I was part of creating, story contributing and casting for the first Kwaito film, which was Surviving Gaza. So there's things I've done that mostly were not out there, but looking at everything, looking back during that time of SAFTA, it was quite of a moment to say, we are starting something, we are going somewhere. Halala, congratulations, congratulations. Siyazingca ngawe si ekhaya jikelele. Phakathi ke kwezinto esingatsho into yokubana zichukumisa okanye they are closer to your heart ngumba yokuba you are the voice yabantu esibonayo into yokubana baphila nenkubazeko. I mean, looking at the creative industry and the country as a whole, do you feel like mhlambi into yokubana siyasondela ekubeni si recognize the rights of people living with disabilities? And uba ngaba mhlawumbe uyabona into yokubana kukhona umsantsa nendlela ekumele siyihambile, what do you think needs to be done to ensure that wonke umntu apha ezweni uziva ekhuselekile kwaye esamkelekile? One of the greatest things about South Africa generally is we have one of the most beautiful constitutions. They are very clear. The only challenge becomes implementation. We still treat disability in this country as policy statements reporting back to the government. We treat disability as access. Can someone go up a ramp and so on? But what is the actual work are you doing for this person living with disability to be empowered, to be part of nation building and contributing to economy? And those are the gaps that we have as a country. But we have beautiful documents that are guiding us, that saying we can do this, and we just need to put a lot of effort into implementation. Iyabonakala into yokubana wena Calvin uxwaye uxanduva oluninzi, uthi ulapha ube ngapha. Siyaphawula into yobana nakwidyunivesithi yalapha eMzantsi Afrika, iUNISA, ukwasebenza khona. Ubandakanye kanjani nedyunivesithi? I'm actually with the University of Pretoria. Or University of Pretoria? Yes. I'm lecturing, directing, specifically focusing much on theater, and also I do assist in cam acting. So I'm mostly doing that and also looking into writing research around people living with disabilities who are in performance and who are in the arts. And also how do we find some of those voices to come into academia. Yeah, and I'm sure, I mean, the reception from young people and their interest, I mean, xa bezawu-lecturishwa yi-award winning SAFTA, bayabona into yobana noko ikamva labo liqaqambile. And part of the work that you do, njengoba benditshilo into yobana uthi ungapha, bathi inyawo zinodaka esiXhoseni, xa uhamba-hamba, uzinikezela, uzibophelela kuyo yonke into oyenzayo, ukwanawo nombutho, iCalvin Rakhadi Foundation. Khawusixelele banzi ngalo mbutho, yintoni oyenzayo? Is it also the creative space okanye i-different yona? Calvin Ratladi Foundation, yes, it does focus a lot on the arts, but at the same time, it looks into how do we find uNomgcibelo from Eastern Cape who has potential to be studying somewhere, to get a bursary to study in a different university, in a university. But also bringing uNomgcibelo. UNomgcibelo grows up in a special school. So it's coming into a world where everything is gonna be different. How do we take care of uNomgcibelo for emotionally so that we don't experience someone coming in, having a potential, having a taste of going somewhere and then dropping out because of the space? Because we still treat people living with disabilities as people who are incarcerated. Imagine going to grow up in a special school for 12 years. And after 12 years, you come out, you are in the people. It becomes another world completely. And there is a track record of people living with disabilities who come to varsity and dropping out, not completing. It's a huge rate. It's a huge rate, and I feel Calvin Ratladi Foundation comes in as that organization that really gives and gives support. And now that I'm on TV and everything, it becomes I'm not just saying a dream. It's something that's possible. So I'm not asking or saying magic to me. It's something that can be achieved. Wow, quite profound. And I mean, ibalulekile le nto uza nayo yokuba mhlambe umuntu uzawuvaleleka 12 years in school and you only get that opportunity to interact nabanye abantu after 12 years. So it will really come as a shock. So I mean, umhle kakhulu umsebenzi owenzayo ukunikeza into yokubana uyaqiniseka into yokuba ubanikeza inkxaso, naye umntu mhlawumbe akwazi ukuba aphile nabantu, aqhele, angaziboni ngathi usecaleni, use-island. And I love even the creative space, into ayenzayo, njengokuba nawe uyi-voice, bajonge kuwe. Ungathi mhlawumbe, looking at the foundation, kuphi apho nijonge khona? I know into yobana greatness is awaiting, but ungathi mhlawumbe in terms of future plans, nimephi? One of the greatest future plans I have is to create an academy that really looks into developing voices of people living with disabilities who are going to be leaders. For instance, I started being part of being involved in the parliament from grade 12. And from that age, I could already show potential about who I'm going to become. So we need more voices of people living with disability coming in into leadership spaces, but also being at the center of empowerment. Amazing work. And I just want to read this comment. Njengothetha, I'm seeing this comment on TikTok. It's from Lioness. Uyathi into yobana, "Your character is so important. We thank you for your talent. When God created you, he knew exactly what he was doing." I think, I mean, zii-comments odla ngokuziva ezo imhla nezolo. Qabaqaba nje, ungathini kumntu obukele ekhaya othi, "Hey, awam amaphupha amfiliba kuba mhlawumbe mna mhlambe I'm living with a disability, kukhona into engeke ndiyenze"? But here you are living a proof that it's possible. Ungathini kumntu osekhaya? Because mhlawumbe omnye angangabe mhlambe ukhubazekile ngokomzimba, kodwa ngokwengqondo uyabona into yobana amaphupha wam amfiliba. Just words of wisdom. Words of wisdom. I think also we need to be in the reality of we come from a traumatic past in this country. It's very hard to get over certain hurdles. So I would say let's just keep on pushing. There's so many examples, there's so many inspiring stories just around the corner. And if they're just around the corner, they can be just next to you. And it might be you next time. And just don't give up. Do not give up. Kelvin, masibambe ngazibini si ekhaya jikelele ngokuba usindwendwele. Ngenene amazwi wakho nokuba uze apha ayilolize, sibamba ngazo zozibini, mkhovu wethu. Ngiyabonga. Enkosi kakhulu. Right, mbukeli we-ekhaya jikelele, lowo ke ebesincokola naye nguye uKelvin Ratladi, esichazela ke ngobomi bakhe kwezobugcisa. Ndiyathemba nawe apha ekhaya into yokubana emveni kwale ngxoxo uzawusukuma uzivuthulule, kuba ngenene akukho nto ongeke ukwazi ukuyenza uba ngaba mhlawumbe ubeke ingqondo yakho kuyo. Kodwa ngoku, mbukeli, masithi qhu evenkileni, ungaqushuqushalaze, ubukele ekhaya jikelele. Nkosi ngokuhlala nathi usabukele i-ekhaya jikelele. Njengoba ke besike sanirhabulisa ngaphambili, sinayo kaloku imvumi etsho kamandi, uKeke usezasiculela ke kwangoku. Kaloku nguLwesihlanu, njengoba besitshilo, uKeke ukhona ke uzasifudumeza. Keke, take it away. I hear the sound of many waters, spirit raging fire, my soul ignited. I hear the sound of many waters, spirit raging fire, my soul ignited. Ngizwa imisindo enhliziyweni yami, inginika ithemba kuzolunga. Ngizwa imisindo enhliziyweni yami, inginika ithemba kuzolunga. Ayafezeka, ayafezeka, ayafezeka amaphupho, amaphupho ayafezeka, ayafezeka, ayafezeka amaphupho, amaphupho. Shattered faces mended forever, broken pieces brought together again. Shattered faces mended forever, broken pieces brought together again. Ayafezeka, ayafezeka, ayafezeka amaphupho, amaphupho. Ayafezeka, yeah. Amaphupho, amaphupho. Ooh. Yeah. Oh. Ooh, boo, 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 boo. Say 1, 2, 3, go! Ayafezeka, ayafezeka, ayafezeka amaphupho, amaphupho. Ayafezeka, sithi yeah, amaphupho, amaphupho, yeah, ayafezeka amaphupho, amaphupho, amaphupho ayafezeka, ayafezeka, ayafezeka amaphupho, amaphupho. Mawuthi ngomso yimini enkulu kwiqela lethu lombhoxo nanjengoko liza kuqubisana neNew Zealand kumagqibela kankqoyi endebe yehlabathi kusasa. Ngoku ke siqhagamshela nentatheli yethu uSimon Berg noyintatheli yelijelo lezemidlalo eFrance. Simon, thank you for joining us. How are you this morning? Hello, Simon. Oh, I can tell you it's very cold here in France. Very, very cold. All the Springbok supporters still tucked up in bed. Sunrise only at 8:30 in the morning. This is your European winters. I've been told it's going to get a lot colder. Hopefully we won't have to deal with it because by Saturday evening, Sunday, we'll be all out of here with the trophy in tow. So that's the state of play at the moment here in France. We're all waiting for the final, and the weather, it's not playing ball, and I don't think it'll be any better come the final. Drizzle expected, so it's going to be wet conditions, wet and cold, and that's why we have so many forwards in our pack. to have to deal with those kind of conditions. But apart from the weather, I mean, how's the mood? How's the vibe currently in France? Yeah, no, the Springboks, they're killing time. They have to wait long periods of time. This 9 p.m. kickoffs in France really does take its toll. It's not something any of the professionals have prepared for in their careers. So Faf de Klerk was telling us yesterday that they spend a lot of times working on their sleeping patterns, sleeping during the day, resting up, making sure they're still focused, making sure that they will be up for it at 9 p.m. on Saturday night. It's an odd time to get up and to be ready. But in terms of your circadian rhythms, I think boxers have said that if you can get that part of the job correct, where you're alert and you're sharp and everything's raring to go, that's where the Springboks need to be. And I think that's what they are looking for. They're in a golf club, which is about an hour outside of Paris. So they're a very long way from the city. So they are not being disturbed whatsoever. It's very quiet, tranquil, peaceful out there. Just the right place to get their minds right. Do you think they're motivated enough? Do you think they're in a winning spirit? I think so. This has been, let's say, 6 years in the planning. They always said, Jacques Nienaber and his great mentor and friend Rassie Erasmus, they always said that it was the 2023 World Cup that they were planning to win the World Cup. It just so happened it was a bonus that it came earlier, 2 years into their reign in 2019 in Japan. So they have been meticulously planning for all this, and that's why we've seen such different sides take to the field throughout this tournament. They've been preparing for each opponent exclusively, and they've been tweaking the sides. So the team that delivered us from the quarterfinal, from the semi-final, and now for the final, those are quite different from each other. And that speaks a lot to the opponent, that speaks to the plan, that speaks to the detail, and that speaks to the fact that this team really, really wants to win this World Cup. They've been planning for it for 6 years, and it's now all coming to culmination. It's the final week of all of that planning and hard work. So we hear the president is there. Have you seen him? If you have, what did he say to the players? Simon? I can't hear you right now because, as you'll see, a big bus has just pulled up behind me. Those are Springbok supporters fresh from the airport that are just arriving. This is the state of play in Paris. The South Africans are getting into the city. It's exciting times. The gathering of the South Africans outside of the country's borders, everybody united with a singular plan, and that's to beat New Zealand. So that's what's happening right now on the streets of Paris. Simon, I can tell you the vibe is exactly the same even here in South Africa. Yeah, that's what counts in the World Cup year. And I think that's also what the Springboks feel. They felt that vibe from the fans. They felt that vibe from former players, everybody behind them. And that sort of togetherness is what they are feeding off and should carry them nicely into the final. We heard that the president is there. Have you seen him? And what message did he have for the players? Yes, no, we also hear that the president has traveling or is traveling through to Paris, and that's because he wants to be the first South African president to lift the World Cup for a second time, an unprecedented feat in itself. No, Cyril Ramaphosa has always been a staunch advocate of the national teams, and he's always had a great love for the Springboks, and you can't help but be here for such a momentous time. This is when the country is front and center in the world. Everybody's going to be tuning into this, and we have to have the President of the Republic present. But he's always had a great affinity for rugby. The Springboks have always carried the name and the flag proudly, and I think that's what's won him over in the long run. Well, Simon, thank you so much for your time. I can't say I'm not jealous, but I wish you nothing but the best there in France and enjoy the game. Thank you. Thank you so much. Okwangoku ke, mbukeli wam, sizawuya evenkileni kancinci nje sisela amanzi. Lo ke ibiyintatheli yethu yezemidlalo uSimon Burke ephake eFrance esinika ingxelo ngezehlayo namhlanje eFrance, kuba kaloku ngomso yimini enkulu kudlala Amabhokobhoko neNew Zealand. Masithi qhwi, siyabuya ngoku. Kwatsha pha, mbukeli, siphinde sinamkele kwakhona nisasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti ke kukho uhlalutyo olwenziwayo noluqhubayo mayelana nemini enkulu yangomso nokungalindelwa kaloku kumagqibela kankqoyi kwindebe yehlabathi yombhoxo phakathi kwayo iSpringboks kunye neNew Zealand. Ngomso ke kuzawuqhaka unobathana, kuqhaka ujinga abantwana bedlala, yaye nabalandeli bayatsha zintambo. Kumagumbi ethu ke osasazo sihleli noAfika Selemani nolilungu leGwijo Squad egcwele amalungu aseMpuma Koloni. Injongo ke yeli qela yabaculi kukudibanisa abalandeli bomdlalo ngeengoma. UAfika ke, kodwa ngaphambi kokuba nimbone sincokole naye, rhabula ungafinci. Sicela umfowethu. Ey! Sicela umfowethu. Sicela umfowethu. Umfowethu. Tananana. Afika. Wafika wagaleleka. Khona phakathi. Kwashukuma itafile. Mavakale kaloku. Hayi, Gama lisafikile kuyavakala. amantombazana. Afikile amantombazana, afika negwijo. Kaloku isho loo nto. And ke kwiphondo lapha eMpuma Koloni ezenzweni kuyabonakala into yobana igwijo noko yinto yethu phaya. Yiyo kaloku into iyayiqonda mos uba igwijo sikhule nalo. And igwijo yinto esiyaziyo uba xa uyosapota abantu bakho qala ngobaculela. Jonga, andizuba sakubulisa ndikwamkele, sele wamkelekile apha ekhaya jikelele. Nam ndiyavakala, ndiyaziva uba ndisebantwini bam apha. Usekhaya. Ndisekhaya. Khulule ibhatyi, wakhulula izihlangu. Izihlangu ziphi? Tyhini, phandle apha. Ndibona uba singasafakwa kaloku, nam ndazifanisa nabanye. Eke, tshotsho, tshotsho ubekho Afika. Khasixelele banzi ngale Gwijo Squad. Ningobani, nisuka phi, niqale njani kude kube lapha namhlanje? Yhu, kodwa ke nawe sewuyiqalile enye yoba singabantu baseMpuma Koloni. Phofu ke mandizawuthi ngabantu baphi? Bani na, noba ngubani na umntu ozixela uba ufuna ubukela irugby. Nathi mos singabantu abakhula sibukela, sigwija. And into eyenzeka ne, kukhona ibrother yam eyicaba, yeyi, le nto. Yokusuka yobukela irugby eFort Monti, zonke ezi ndawo benalaa vudu legwijo, uyaqonda? Kodwa xa ufika apha eRhawutini ayikho tu laa nto, ayikho, kuvele kuthi cwaka. Kuthuleka cwaka. Apho kuculwe khona khala lushosholozo. Naqonda uba nidikwe yoyokosa, yenzani igwijo squad. Hayi, saqoma, sizayilungisa ke tani isilingene. Yaqala kanjalo ke, yaqala kancinci uba sizitshomi, singabantu abazixela uba actually singakhe sihambe siyoyibukela irugby. Elo xesha kwakudlala i-under 19. Yabona mos irugby xa inalaa moya, phofu ke kwanto xa ibukele nabantu abayonwabeleyo kuba mnandi. Nja kakhulu. Usathetha afika ngolonwabo, siyaqonda into yobana ezemidlalo zidlala indima ebalulekileyo, into yokubana basibumbe singama-Afrika siphela. Siyabona naphaa kooFrance into yokubana ama-Afrika abumbene ndawonye, kuthiwa Springboks ngendawo. Ndiyathanda ukuza apha kuni niyigwijo squad. Ungathi mhlawumbe njengoko nihlanganyela, nisentsho nisuka kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngeendawo, kodwa eyona nto inidibanisayo ligwijo. Ungathi futhe lingakanani elenzwa yile ndibano ninabanayo? Yho, alikhulu mani, alikhulu, alikhulu. Eyona nto kaloku likhumbula uba igwijo liyakumema, limema nabani na, and livele libe simple, likhawuleziseke, likwazi ukuthi ukwazi uvele ulijoyine. Ungene. Ungenelele noba ungalazi naqala, iyangeneleka. Nangoku njengoba sisuke apha siye sade sayofikelela phofu, eqonda uba sesivele eFrance, sesivele. Senivele eFrance? Tyhini, uthi sincedwe kanjani, sigqithwe kanjani? Hayibo. Springboks ze-quarter finals. Hayini. Anisibonanga, ingxaki uba nisazi. Ndiyakubona mani, ikomkom unayo, ikhona into engathi Yilaa usuka weather phesheya. yaseFrance, Yhu, mos. inoba ngoku sowuzama uadaptha apha eSouth Africa, sowuqhelile. Intliziyo yam ibubuhlungu kwale nto yodibana nam ndiyibukele ekhaya nge-TV ifinal, kodwa ke kuzowulunga. Kodwa ke mntase, oko wanyathelela thina sonke, and kuyaphawuleka into yokubana niye naxhaphaka kwimidlalo efana neyentenetye, yombhoxo yalapha ekhaya, kanti neyeqakamba. Ingaba mhlawumbi abantu banibona njani? Niyamkeleka njengokuba usitsho into yobana nisuke naseFrance? Xa nifika phaa nisenza amagwijo, asikwazi ungayithethi kaloku into yokubana abebala xa bengathi babona umsindo babanayo le anxiety, uqonda uba hayibo kuthweni. Kuba njani xa nikwezi ndawo? Basamkela, basamkela. Yazi ufika abantu bebamba intliziyo ngoba bayayiva le nto siyiculayo, phofu ke noba bayazi uba yintoni na okusalayo, itsho entliziyweni, kuyavokoteka. Heyi, ndiyanibona naphaa eskrinini. Heyi, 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 nisemandleni futhi. Le nto itshoyo into yokubana umculo umema nabani na, wakuva isandi ukhawuleza sondele. Njengokuba ke indebe yehlabathi yombhoxo ikhabele ezipalini, niza kwenza njani ukudibanisa abadlali ngengoma ibe luchulumanco kuye wonke umntu njengoko nilapha ekhaya, kuba nakusasa isayilo way? Hey, yazi and kho abantu bethi mani kukho ezi khampani mos, ezinye izisponsorship esibane sisebenza nazo, bezama uba silihambise eligwijo. Qonda mos mani nangu no-MTN, nazo ezi ndawo bemane bezama ke nabo, njengoba bezama usapota iziSpringboks, basicela ke uba sibakhaphe kwezinye izinto. Nangoku njengoba kuzawubakho le final, basithumele, siba nesigqibo ukuba masijoyine enye yezi fan park zabo, kuze ibe khona laa nto yoba noba ke uyibukele apha endlini, apha ekhaya, awukho sestadium, uyive mani uba ingathi uphaa. And yabona xa ugwija nabantu nale nto uba uyayiqonda phofu kwale veki iphelileyo besingabantu abazawukhala sijike ezinyembezini. Yho. Kodwa ke besigwija kumnandi, sizizama, Yho. sikhala ngegwijo. Yho. Yabona. Liyanithuthuzela kananjalo. Ewe kaloku, kwathi xa zijika nyhani, yabona laa nto Yeyi, ithi, sizojika izinto thula mntana. Oh, wena ukhalelani? Thula mntana. Wena ukhalelani? Thula mntana, wena ukhalelani. France uphi? Belisitsho zajika nyhani. Suphosile. Zajika kanti. Yeyi. Naku sikwi-final. And ibingungciphu. Ndaze Okusalayo ndathi singenile. ndaze ndathi umzingisi akanashwa, ibingungciphu nciphu. 16. Kodwa 15. sincamanga. Ewe. And yabona uba isincedile loo nto uba singancami. Nangoku ke asizuncama. Ewe, and ndiyayithanda because I can only imagine kwii-players xa beva into yobana yona aba basekhaya balapha, beva loo magwijo, loo nto iyabaphakamisa. And siyaqonda into yobana ziintlanga ezi ezahlukileyo, niyafika nina nisuka kwiphondo leMpuma Koloni, ninyathela kumazwe ngamazwe, kwiintlanga ngeentlanga. Ndiyathanda ukufumanisa into yokubana nibaquka njani abanye bezintlanga, into yobana nabo bazibandakanye kulo kwigwijo squad. Kwamntu, yazi simema bani? Kwamntu ozixeleleyo uba ufuna ukusapota irugby, kwamntu siyaba and ndlela le senza ngayo, siyenza lula, sixelela abantu uba sizawubaphi, sikhupha iingoma ukuze abarhalela uzipractice, abakwazi bafike sebezazi. Xa noba ke kuba khona ezi ndawo, kwenye indawo zengoma ungayazi noba kuthiwani na, qoma uzawuthi uzawumza. Naleyo siyayifuna. Uyaqhwaba noba ubani uthi Qhwaba, kikizela, yonke Banuthi laa nto. aha. Faka Nantoni insights. na? Nibonile kaloku abadlali abathe babekwa kwathiwa thaca for amagqibela womhlaba ngomso. Ingaba mhlawumbi ithemba lenu limephi? Nicinga ntoni ngayo yonke lena into? Yho, eyona nto ndiyijongile, esiyijonge sayibona uba ubone uRassie apha uzixelela uba uzawujula kwanto engasebenza, uzayifaka yonke, and siyayikhuthaza, siyayivuyela loo nto mos, siyayibona, because ingabikho laa nto yozisola ethi ngabe kwaske ukhe wafaka ubani bani nalona mesikhe samzama kwanto ekhe yasisebenzela. Siyambona uba uzifakile iplayer, uzigibisele. Jonga usathetha kanjalo, eligwijo kaloku umbukeli, jonga lihambe labhabhele layofikela nditsho phaa eFrance, apho kaloku kuqhubeka khona indebe yehlabathi. Masiphinde futhi mbukeli sikurhabulise, sikufincise ngoko konke okuthe kwaqhubeka. Khawuvapha. Impi yamaShangane, ngubani obekaqala jive? Hayi, andazi noba ndinganikeza ifom ndibhale, ingathi nam ndifuna uzibandakanya negwijo squad Ube because khona, man. And nelizwi lam ulivile uba noko, hayi mani. Likhona, yazi. Ne? Likhona. Ah, nindiqabeze ebhasini nasebhanoyini, please. Onto uyayiqonda le nto uba njengoba sifike phaa sigwija, laa clip uyibona phaa, sathi sisahamba ezitratweni sigwija, kanti nee-Springboks zine-off day yabo, zazosijoyina. Suphosi. Wena ukhe wamva phofu uEben uba uyakikizela? Hayi. Ah, sizokuyijonge phaa kwipage yethu. UEben. Kikizela, girl. Hayini bethuna. Akwabi mnandi. No 100 noba bathi yo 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 phaa. Kwathi kusenjalo mos ubakho laa practice yokugqibela before kudlalwe, basimema uba siyobajoyina kule ndawo beniyicacisa nina uba ikude itheni itheni, siyayazi thina, sahletyelwa. Hayi. Andizundixelela kaloku, but laa ndawo safika phaa sagwija kwaba mnandi, sho basiva uba sizile apha Nifike sizonisapota. nagaleleka, kwavakala izinqi, kwavakala isandi, Kwaba mnandi. Kwaqhawuka unobathana. Tyhini, so ngomso balindela ntoni abantu? Yintoni mhlambe noba ngoku niyapheka, imbiza selivutshiwe, bangalindela ntoni kuni abantu ngomso? Kaloku inyama seyithambile ngoku, uyayibona. Utsho kanje. Izawube siyifudumeza kancinci, uyayibona, ngoba simekhe yalala, iba nayo laa nto yokuba Uyobunqumarha. Ewe, but ummo wethu singabantu mos abaqhela ukudibana e-86 Randburg, qha ke ngoku kuba yebona akho mntu ungafuni ubukela rugby, sezaqombana ne-Mall of Africa. Abantu be-86 bazawufika phaa babhukishe benze, but oo-MTN aba benze ii-fan parks and khona enkulu ezawuba se-Mall of Africa. Dibana nathi phaa. Siyeva Afrika into yokubana niyahambelana kwindawo ngendawo, kwii-countries ngee-countries, because ngoku seni-international. Ndiyathanda into yobana uke usihlebise okanye usikrobisele into yokubana ingaba ingxowa yemali okanye inkxaso niyifumana njani? Yhu, inkxaso sizama siyikhangela, yazi, kuba nangoku izoloku besisamane siyizama. Khumbule kaloku uba ummo wethu asizo-professional performers, singabantu abathanda irugby, abazixelela uba ketana guys, masizizameni, singayibukeleli endlini, siyoyibukelela apho sikhethe khona. Because mos nabanye abantu barhalela uba nathi siyayirhalela laa nto yobukela estadium. So ummo wethu sithetha nabantu bezitadium, basizamele uba basibhukishele iibhlokhi ze sikwazi uhlala sonke. Qha ke ukubhatala oku umntu uyazibhatalela, okanye xa ke kwenzeka uba Cela inkxaso kaloku, ababukeli bajongile, bathi no, siyanithanda futhi siyafuna unixhasa, ukhuphele neenombolo abanganifumana kuzo. Ndicela tana uba nisibonele ngendlela uba nisixhase ngayo. I-Instagram page yethu ithi Gwijo Squad. Nizawumane ndibone ezi videos, siyafumaneka, siyaphendula. Eyona ndlela ilula, in fact, bendizawuthi yosifumana leyo. And phaa xa ningene phaa kula Instagram, ezaa DMs, akho nto ifane siyazicela. Ndicinga uba uzawuthi ke xa uzawucela inkxaso uyicele ngengoma uthi siyicela inkxaso, mhlawumbe bezawuthamba intliziyo. Maybe sathi asizange uzoxabanisa yho, sina siyabulela, siyanqonqo, molweni nonke. Yho, Afika. Bekumnandi. Bekumnandi futhi ke, and ndinethemba into yokubana neeSpringboks kusasa indlela izawuba ntle. Enkosi kakhulu ngokuba ube kunye nathi. Sesinethemba uba banawusiphoxa. Asoze. Sesekude kangaka. Asoze, asoze, asoze. Thina singabaphumeleleyo, uyawuthi sasitshilo apha ekhaya jikelele. Lowo mbukeli ebesincokola naye nguye uAfika Selemani, nongumseki ke weqela iGwijo Squad, esichazela ke ngenkxaso gqiba abayinika Amabhokobhoko, njengoko kaloku ngomso kuyabe kuqhawuka unobathana, kusale unobangela. Nathi kaloku singuMzantsi Afrika senze nje, mbukeli, kodwa ke ithemba alibulali, koko liyaphilisa. Ngoku ke masithi qhu evenkileni, kusekuninzi esiniphathele kona, kuba kaloku sesawungena kwiyure apho sizayiqwela siyiqongqothe eyanamhlanje. Ungagungqi.